Per il raggiungimento di questo obiettivo e naturalmente dichiaro il mio voto favorevole. Grazie. Onorevole Zedda Paolo Flavio. Gràtzias Presidenti. In custa dì chi creu essi una dì importanti, no sceti storica, tengu su prexeri de fueddai in sardu e ddu fatzu in onori de sa Dea Mater chi si saludat dònnia dì chi intraus in custu Consillu Regionali cun is formas Gratziosamente definias de Nivola. Ddu fatzu in onori de sa personalidadi prus arta chi eus tentu cumenti amministradori de sa Sardigna, chi est Eleonora de Arborea, e ddu fatzu in onori de s'assòtziu chi at cumbàtiu de prus po sustenni custa initziativa legislativa, chi est s'assòtziu Fèminas. Sa Sardigna s'agatat oi in una situatzioni chi est pagu a definire bregungiosa. Is assembleas de is istadus prus evòlvius e prus progredius de s'Europa tenint una representàntzia de fèminas chi est a giru de su 40%, 42 in is paisus scandinavus. S'Europa tenit trintunu e trintaseti in sa Commissioni in sa in su Parlamentu Europeu. S'Itàlia, chi est una de is ùrtimas in Europa, tenit una rapresentàntzia mèdia in Parlamentu de su 20% de fèminas. Nosu teneus una fèmina dònnia cuìndixi parlamentaris, prus pagu de su 7%. Cumenti podeus crei chi unu critèriu de rapresentàntzia democràtica funtzionat candu teneus unu rapresentanti dònnia cuìndixi po unu mundu anca is fèminas funt una po dònnia òmini? Cumenti podeus crei chi una rapresentàntzia aici atrotziada, aici mali indùllia, possat rapresentai digniamenti is sardus e sa Sardigna? Funtzionat custa initziativa legislativa chi seus ponendi in campu oi? Beh, is datus nant ca funtzionant. Nci at istadus cumenti sa Spagna e su Belgiu chi ant recuperau de su 10% in trint'annus a giru a una cifra chi s'assimbillat a su 40%. Funtzionat, no at essi perfeta, ma funtzionat. Cali est su difetu? Beh, su difetu principali est cussu chi Schopenhauer in su Erich Dialektik definit argumentu abùtili. E su difetu prus mannu est ca po dònnia fèmina chi intrat in prus in cust'aula nc'est un'òmini chi intrat de mancu. E naturalmenti candu nci funt custus difetus est normali chi dogni omini s'imbentit dogna arràbiu, dogna arratza de imboddicu, dogna arratza de brei, dogna micro difetu in dogna micro pinniga po nai ca però no funtzionat perfetamenti, ma nci funt macro pinnicas. Grazie. Onorevole Crisponi.